Ég skráði mig í nám í stafrænni markaðssetningu og viðskipti á netinu hjá Opna háskólanum til þess að setja mig aðeins meira inn í þessa stafrænu markaðsfræði. Ég var búinn að vera að vinna við hefðbundna markaðsfræði í nokkur ár og fannst vanta svona aðeins þessa hlið. Að stunda nám í Opna háskólanum var alveg frábært. Þetta var skemmtilegur hópur, maður kynntist mikið af nýju fólki, mjög einfalt að samtvinna þetta við vinnuna og gekk bara mjög vel. Þetta nýtist mér mjög vel. Á þann veg að ég á auðveldara með að setja mig í spor þeirra sem að nota stafræna markaðssetningu og þar sem ég vinn mikið við að búa til efnið sem fer á þessa miðla þá reynist það mér að miklu auðveldara að koma því efni frá mér. Námið veitti mér þann grunn sem að þarf til að vera færi í frestan sjó í stafrænni markaðssetningu og þau verkfæri sem að þarf að nota á leiðinni og það algjörlega ómetanlegt.